winchester tlo turin hei Kulikawn Kohhran Hmeichhiate uncle ani ei amun ani likina 1 2 3 in lang tin lo ma se kita to chale de ula ki hian thim pui thenin lo fiah an lo mala an lo tingen ti dan thim pui hi an lo sikani aji an lo sika ai lang vek to video ai ko khutla pa kho hi ro hi chu tim video YouTube pa upload tun TV in lang don 1 2 3 signboard kia là nghe em lang lu tục anh vui thật lẽ tiếng bùi tê lằng mò lang lu tục ala tu po lang ala tu po lằng yan step chowa James Winchester Mary Winchester pa sangkat zak riat som sari pakat sami Ju January som di pathuma athi ni thim pui khu an sik lai baya tora foto video thim pui khu ti kon thim pui sik la mulo tam po mu nam khop mai khu Manchester Winchester Winchester dia angkal chowa akal kong chukar la zel lo nga lekira kanti chale don ni aron ti la chaleang tilai hi pu Winchester James Winchester thi na mun ani mun thiang him pe khok phel lo chuan kelong lo chuan lu an phal lo ani ti chuan in January ni somni pathum sang ka jare somsari pakhat mizo pasal tha bank khoi ho 10 James Winchester angka ka hlum na mun ti nei zia kani phun tu hi thara bo zong tu te equal unit ina am phun ani oi ro pui khop mai good thim pui huan tình tere buk nuôi hiền ăn cạp thú nị chứ cần lâu rất sâu tỏ mấy thì cái về cái cần na này cần rất chiên chuyện rồi cái gì lằng thùng mò pu Winchester James Winchester thì na vàng hiền Mizoram chân chân sashil angai ni ti pizo luti na siya tawagin taron to chua ki ani Reverend Williams teo ka Mizoram ron chok kha ania saka zakwa saka zari sumko pakhat sang ti vel atang kha ani tu phone nó kha le ka ti jong kha kan lak te ni Kulikawn nu upa an upa te pani nan lak pui bo kani
hey amun mavel ania time big in adinga ajiak veligan cheer chinange big in adinga hi ami big in sakna tu James Winchester Memorial Prayer Hall saknana tho tu te kausan tho tu ten nia mimal tho tu ten nia singa avai total hi singa ni in singa chunglam tho tu te an nia chuan hei hi kausan pakhat singa chunglam tho tu te kausan hemi prayer hall sakdara kausan singa tho tu te ania hei tikual veng te po tikual kausan te pon lom ve ni kan veng hei Kulikawn ho po an omani Kulikawn nu ho kan hruaya ti hianin a hriat reng na an tana an sak mun sang sang ani hei kan phang kual vel chin ani hei ta thok tu ani a Kulikawn nu ho ani hui van kai te oman ti Hemi